Trafik e komers lesklav ti an plen fwe dan Losean Endyen pour plizyer syek. I annan dokiman ki dat sa lepok depi bann lannen 1600. Lesklavaz Sesel dan bann lannen 1700 ziska dan milye 1800 ti pandan ki Lafrans ek Grann Bretanny, parmi lezot pei, ti pe agrandi zot lanpir, lenfliyans e komers maritim e etabli bann koloni atraver lemonn. Dan pe fer nou resers, nou ti zwenn en koup Franse kot Zarden du Roi, anfonsman Anse Royale. Zarden du Roi ti ganny etabli par kolon Franse avek en pti group lesklav konman en zarden zepis dan bann lannen 1770. Anviron 10 an pli tar, zot ti detri sa zarden miska, dipwav, zerof ek lezot zepis pour anpese ki i tonm dan lanmen zot lennmi, bann Angle. Didier Padelec ek son madanm Martine ti partaz zot lopinyon lo trafik lesklav. Les premiers bateaux qui sont venus de chez nous, ils sont partis de Port-Louis, en France, du bout de la Bretagne, de Lorient exactement, ils sont partis. C'était le début de la Compagnie des Indes. En 1767, quelque chose comme 667 ou quelque chose comme ça. Et le premier bateau qui est parti, ça s'appelait le Soleil d'Orient. C'est pour ça que Lorient, après, la ville a existé. Ils passaient par l'île Maurice, et comme ils étaient partis de Port-Louis chez nous, c'est pour ça que la capitale de l'Île-de-France à l'époque s'appelle l'île Maurice. Après, ils venaient par ici pour aller aux Indes. Aux Indes où ils avaient fait des comptoirs à Pondichéry et tout ça. Et ils sont arrivés après ici, il y a eu aussi les Caraïbes, ils sont allés, la Martinique, la Guadeloupe, un peu partout, tiens. Mais le beaucoup de mal qu'ils ont fait, c'est que quand ils revenaient avec leurs bateaux, ils ne rentraient pas vides, ils rentraient avec des esclaves. Non. Non, non. Aussi. Non, non. C'est le sujet, hein. Oui, le sujet, c'est pour ça, à un moment, ils sont passés aussi, ils sont partis de Port-Louis, comme je vous disais tout à l'heure, mais ils s'arrêtaient à Bordeaux. Et à Bordeaux, c'est là, après, ils allaient à l'île de Gorée, qui était en face du Sénégal, pour charger justement des esclaves pour ramener ici. Et au retour, ils ramenaient des épices et de la soie et tout ça au retour. Et des esclaves, malheureusement. Oui, oui, c'est ça, l'histoire. C'est ça que je disais que c'est abominable. En fait, il y en a aussi, ils arrivaient à Nantes par les caravelles, ils arrivaient partout en France. Et c'est abominable. De quel droit des êtres humains se sont permis d'aller chercher d'autres êtres humains sur leurs îles, dans leur pays ? C'était des papas, des mamans, des enfants comme tout le monde. De quel droit on arrachait ces gens-là de leur pays pour les maltraiter, pour qu'ils deviennent les serveurs des autres, des Blancs, des riches ? C'est abominable. C'était ton père, ton grand-père qui t'a raconté ça ou ? Non, je l'ai lu dans les livres. Ah, d'accord. Je l'ai lu dans les livres. J'aime bien l'histoire. Ok, d'accord. Donc, j'aime bien l'histoire de France chez nous. Et après aussi, dans tous les pays, à l'époque où ils faisaient la conquête d'un tas de pays. Ça n'a pas été toujours un bien de le faire. Mais bon, c'était l'époque. C'était l'époque. C'était les Portugais, les Français, les Anglais beaucoup. Parce que ici, au début, ce sont les conquérants français qui sont arrivés. Après, c'est les Anglais qui les ont chassés. Et après, bien sûr, vous avez pris votre indépendance, c'est très, très bien. Ti touzour an 1770 ki bato Franse Télémaque ti koste e nofraze lo lans Anse Boileau, avek 28 dimoun abor, parmi ti set lesklav, an kontan en madanm. Sa i dapre bann dokiman Arsiv Nasyonal. Bann abitasyon ansanm avek plantasyon, tel ki plantasyon koton e lavanniy, ti prensipalman travay bann lesklav ki ti pe ogmante anmezir lannen ti pase. Liv titre Sit Lesklav Sesel ki serser e ekriven Dokter Odile de Comarmond in pibliye, i donn lenformasyon lo serten sit kot bann kolon e lesklav ti etabli zot. Nou kapab get bann premye map Mahé, bann premye repartisyon later. E byensir, ti annan bann kolon ki ti annan zot plis later. Nou istoryen Julien Durup in fer en bon travay lo la e in menm pibliy en liv kot in eksplik byen ki mannyer bann teren ti ganny partaze lo Mahé, Praslin, La Digue e tou bann lezot zil. Ou annan bann met ki ti annan zot pli gran propriyete, ki ti annan zot plis lesklav, ki ti annan zot plis later. E la nou pe koz parey bann met parey Jean-François Odoul, nou pe koz Hangard, Pierre Hangard, nou pe koz Charles Savy, bann Charles Dorothée Savy, nou pe koz osi Mondon, Louis Mondon, ki li i ti en arpanter, byensir letan ou pe arpante, ou pe donn ou lekor osi later. E sa enn de ki mon pe nonm ou, i annan ankor lezot, en bon pe lezot ki nou kapab mansyonnen. En bon pe sa bann met, zot ti annan later dan montanny kot zot ti fer bann plantasyon lavanniy, kafe, tou sa bann plantasyon. E zot, zot ti annan en lakaz laba ki tanzantan zot ti monte, zot ti annan zot parey dan zot pei, zot apel sa bann lakaz lakanpanny, e zot osi isi zot ti annan. E byensir, zot pa pou marse pour zot al anler laba, se lesklav ki ti anmenn zot lo sa ki nou apel fitakon, sa fotey ki zot ti met lo baton pour mont avek anler dan leo, e la zot ti ale pour get propriyete laba anler ti annan en komandan ki pe vey travay lesklav. E la zot ti ale, zot pas de trwa zour oubyen en semenn, apre zot redesann lo zot propriyete. Nou konsyan pour dir bann propriyete pa ti zis lo Mahé, i pa ti zis lo Mahé. Propriyete lo La Digue, lo Praslin, lo Silhouette, lo Lil di Nor, lo bann zil ki ou pa pou mazinen ti annan lesklav, ti annan devlopman, ti annan plantasyon. Par egzanp, si mon nonm ou en zil parey Conception, ou pa pou mazinen pour dir ti annan lesklav, ti annan plantasyon. Lil Anonyme, Lil Dix-Sept. Partou laba ti annan bann plantasyon. E dan mon bann resers, mon'n sey met de trwa sa bann zil, enn de sa bann zil, me selman i annan ankor travay pour ganny fer pour kapab met a laporte lezot zil kot ti annan tou sa bann abitasyon lesklav, avek lesklav. Par egzanp, mon'n met de ki ti annan en pe plis atrosite, mon kapab dir, ti annan lo zil Marianne, apre lo zil Grand Serre. Me partou laba osi ti annan bann lezot propriyete parey Félicité, Félicité ti annan en bon pe lesklav. Enn bann tel abitasyon ti Ti Bwalo, Takamaka. SBC in al film sa landrwa avek led Antoine Mondon. Ale, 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 ale. Pas devan li, ale. Alor, mouzon pou res pou pik nou, en. Be wi, sa pour nou pe gete kalorifer. Enteresan, mannyer in fer, get sa, menm met son pti overlap isi. Sa bann la in kase. Enteresan. Be la konmela ou a krwar annan dimoun pe kanpe ladan. Akoz si ou regarde dan milye, i annan en trou petet kot lasemine anler, kot lafimen i sorti petet. Alor nou'n ariv la Ti Bwalo, en? Ya, mon sey fer letour en kou, mon get deryer pour ki mon kapab war. Ti annan lakaz la, en? Vedir mon ti frekant la, mon pe koz ou apepre 45 an pase. Menm mon rapel mon'n deza dormi aswar la, en, la. Ou ki ti annan lakaz dibwa kouver an fey. Epi lakwizin ti dan kwen isi, ti annan poul, kazo poul partou la. Oke. Epi si ou pou gete, i annan de bann pilye la, petet, mon pa konnen, pe parey zot pe dir, kekfwa bann lesklav ti reste bor isi, ou war. A bezwen rod en pe plis lenformasyon. A bezwen rod en pe plis lenformasyon lo la, nou a gete. La, peron kot pti lakaz, kot peron, ti annan de peron devan, deryer. Kot pye dibwa in fini pous pous ladan, gete. Ya. Ti enteresan sa, lepok la ti prop la. Prop, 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 prop. Ti Bwalo la, ozordi tou dimoun i vin isi anmas koko. Koko i abondans isi. Partou la zonm pe anmase laba. Ti Bwalo, sa later, Msye Fefe ki ti okipe. Ler i ti okipe sa lepok, ti napa kamyon zafer fer penis, sarye marsandiz. Be letan in laba ti annan en bann Afriken, Grand Police, Ti Bwalo. Pa ti ankor separe Ti Bwalo, ti ganny sel later. In fer biznes ek sa, pran koko, pran kannel, ti annan Franse osi la. Sa bann Franse in vye, in fatige, in ale, ti kit sa later avek sa bann bonnonm Afriken. Ler apre, pli tar, sa bonnonm Afriken, ler in mor, ki zot in antre lo sa later, Batis Moris. Kot mwan mon reste, balizaz Grand Police i pas ek nou, apepre en 60 pye. Kot Ti Do Waro. Mon ti kot bann Waro, mwan. Be tou, mon desann la, tou mon tranzaksyon, mon al bor lanmer, Ti Santye, ou al Grand Police, ou al Bazarka, ou al Ti Bwalo. Apre ler mon ti'n gran, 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 donk mon ti'n feros. Mon ti al laba ankouri, mars marse, get landrwa isi. Konpran mwan? Ti napa personn kapab fer mwan per. Wi, apre ti annan en semen, ou sorti Lans Forban, apre sa dan kafe, ou mont la, ou al Ti Bwalo, apre ou al Grand Police. Bann ti santye en pe pli kourt, pour al fer gran kontour par Tantamaka. Si ou al lo bokou propriyete kot ti annan lesklav, ou pou toultan war en gro laklos. Sa laklos la, i ti sonnen pour zot rann lapel bomaten pour travay, pour zot ganny donnen zot latas pour zot al fer. E zot lazournen, byensir, ti konmans granmaten. Granmaten, i ti ale ziska tar aswar. Sa mon pe koz ou avan labolisyon, konpran? Letan konmsi zot ti annan sa kondisyon travay, e zot travay san ses. San ses, ti annan toultan en komander la avek son fwet, avek son lasenn, swa ki pou bate si i war ou pe tonm tonbe. E dapre bann zistwar ki nou, nou'n ranmase, nou'n vwar en kantite sa bann atrosite kot lesklav ti ganny pinisyon. Zot konmsi an gran lir, zot pa ti annan drwa ni malad, ou konpran mwan ou? Zot pou bezwen travay, zot travay ti primordyal. Ti primordyal, e ki zot pe gannyen, zot sipoze pe ganny en lasyet manze, zot ganny bann restan lenz ki met i pran pour zot mete. E zot ti annan bann pti lakaz ki ti lo propriyete menm. Sa bann pti lakaz, byensir, nou pa'n war bokou. Nou pa'n war preske ditou akoz in fer avek, laplipar ditan ti fer avek lat oubyen avek dibwa e ater ti later pir, apre kouver avek fey. E zot ti reste dan sa bann pti lakaz ki ti lo propriyete. Lo propriyete i enportan ki zot ti reste lo propriyete akoz nenport ler ki met ti bezwen zot ti kapab kriy zot. OK? Apre bann lezot kondisyon, ti annan partikilyerman serten kondisyon ki ti aplik pour bann madanm. Par egzanp, si met ti byen kontan sa bann madanm, la i ti pou met li pli o bor li, pli o bor laporte. Par egzanp, anba bann soubasman, bann soubasman lakaz, sa bann madanm ki ti pou triy lawet, ki ti pou fer bann pti travay en pti pe leze kot met ti kapab vin kriy zot nenport ler, mon pa bezwen al dan plis detay. Apre, ti annan osi bann madanm, bann ki ti travay domestik, ki ti travay anndan, dan lakaz, e fer tou keksoz. E zot osi, zot latas ti konmans depi granmaten ziska byen tar aswar. In dokimante ki pinisyon pour bann lesklav ti atros dan lenstans kot zot pa ti reste an liny avek demann zot met. En gid kot Mize Listwar Nasyonal, Karl Asba, i donn legzanp. I ti en shackles pour en gro dimoun, swa i met dan ou likou, swa dan ou leren. Epi sa i vin dan ou lanmen. Li sa ki la li, li menm li ki nou dir jingle bell. Sa sanson Jingle Bell la, i pa sorti Jingle Bell, ti Jingle Bell ti sa. Epi zot in pran sa sanson, zot in al met li konman en sanson Nwel. Sa Jingle Bell ti sa letan ou pou taye, se sa ki dir ou, sa master, i lo en open sledge avek son seval pour li vin chase ou. Isi sa zot ti met dan likou bann lesklav ki ti, kan ou pou larg li pou sove. Prezan kot ou ti pou taye dan bwa la, i pou tann ou. Prezan zot ti servi sa kannon ki la pour tir kout kannon deryer ou. Li sa ki la li, li pwent dan likou, sa pour en pti tonton, epi sa pour son papa. Li sa ki la, i ti en latrap. Sa latrap pou pini ou, pou met dan ou leren, swa par ler si bann lesklav in sove, in mont dan bwa, parey dan Manmel, dan Anse aux Pins, akoz sa zot ti fer kastor, zot ti larg li pour li al dir kote tou bann Kreol ti reste anler lo montanny. E letan sa bann lesklav ti mont anler dan montanny pour vin mingle ek Kreol, zot ti aprann Kreol. Letan zot ti retourn kot zot met, zot ti konmans koz Kreol. E la zot met pou pini zot, i pa ti le akoz Kreol ti ganny gete konman en langaz sal, pa annan drwa koze, i enterdi. Son santans se lanmor. Swa i pran sa, i met sa dan zot latet, i fermen, definitivman zot pou mor. Sa, ti nou dir minot konmela, ti shackles, sa pou met dan ou de kote lanmen. E li parey ankor, i met enn dan ou lanmen, epi i met enn dan ou lipye. I annan bokou plis mwayen ki bann met ti servi pour administre pinisyon lo bann lesklav, swa avek fwet, forse pour sot dan lanmer, sirtou si plantasyon ti lo bann zil, zot ti osi ganny brile vivan. Enn bann tel legzanp ti arive avek lesklav Pompée. Zistwar i vin sa fiy ki ti kontan Pompée. Msye Ina in pran li, met li dan lasanm aswar. Letan in fini abiz sa fiy, i fer met sa fiy an penitans, zenou, konnen penitans, met li zenou, met ros lo de ros, prezan i fer de lesklav vey li pour li pa dormi. Sa fiy pa an pinisyon. Prezan bomaten sa fiy i ale, i rakont sa Pompée. Prezan Pompée i dir, be, tou fason, mon pe esper li. Letan i vin donn nou zournen pour li donn nou sakenn nou gran kouto, fosiy, nenport ki, pour nou al travay avek, mwan mon pou atak li, mon pou touy li. Prezan letan in vini, in donn Pompée fosiy, Pompée in pran en fosiy, pik li avek. In tap li avek dan latet, in tonm ater li. Akoz sa letan ti napa lanbilans pour al sers li laba. Be in bleed to death. Prezan li Pompée in tay anler dan Manmel. Anler dan Manmel, dan lamizer laba, in reste laba, bann Kreol, konmsi nou nouri li, nou donn li manze, everything. Pour 2 an, sa lensidan i ariv 1808. In reste laba ziska 1810 li. Be en zour i dir, be oke, mon a desann, mon a vini, mon a gete si mon war sa fiy, sa fiy ti apel Mars. I dir, i gete war fiy dan plantasyon mayok. Prezan in apros sa fiy, zot pe koze. Prezan bann lezot lesklav in al dir, e wi, in al dir Msye Pompinel. Prezan Msye Pompinel i alert Kero de Quincy, fer zot desann lo seval, dir Kero de Quincy. Prezan Kero de Quincy i anvoy solda serkle sa landrwa, tyonbo li. Prizon ti la deryer kot State House, sa prizon i ankor la li. Zot ti fer, zot ti build, letan ti vini isi an 1778, sa Lotier de Romainville ki ti build sa prizon. Be prezan epi, nou al kot Lasal Dev. Ou konnen kot Lasal Dev i ete? Ner larivyer la. Sa apel larivyer Mousa. Prezan, zot in met, zot in vin bril li la, fer sa, santi sa, set sa lakour la, akoz delo i la. Si letan pe bril li, dife i sap zot, zot a pran delo, zot a tenny dife. Se menm anmenn li la kot larivyer. Zis kot Lasal Dev i ete la. Zis kot Lasal Dev, yes. I dir la prezan in vini, Kero de Quincy i vin ziz, Corsaire Doul i vin prosekiter, prezan zann Kero de Quincy i vin avoka Pompée. Prezan sa zour, Kero de Quincy in envit tou bann slave master, fer zot desann pour vin witness sa. Ler in fini, i dir in pran en pye bwatnat, akoz bwatnat i pous drwat, in koup en pye bwatnat, in plant li laba, in anmar Pompée. Donk ti lenz parey koumsa. Akoz Pompée ti en boug sorti Mozanbik li. I ti annan 45 an letan i ganny sa lensidan i arive. I dir kou la prezan, Corsaire Doul i demann li, eski ou'n touy Msye Ina? I dir wi. I dir akoz? I dir akoz Msye Ina i fatige, pran sa fiy anmenn dan lasanm, rape li. Mon fatige, toultan i bat mwan. I fer nou lesklav, mon fatige ek sa mwan. Mon pa le en boug blan domin mwan. Sa bann la i dir li, nou pou kondann ou an mor par brile. E la i fer bann lesklav vini, ede vid delwil koko lo li. Prezan alim dife. Prezan tou dimoun witness sa. E tou sa ti ganny siporte avek en dokiman apele Kod Nwar. Sa Kod Nwar, i ti fer provizyon ki mannyer pour ou pini en lesklav, ouswa ki mannyer pour li erit dibyen, ouswa tou bann travo ki pou fer. Akoz sa Kod Nwar in konmans an Frans sa. Se sa ki lerwa ti fer ek sa bann Franse. Se sa ki ou war ti ariv Revolisyon Franse, akoz bann Franse ti'n fatige ek sa sistenm lerwa. Akoz lerwa i dir ek ou, je suis l'État, l'État c'est moi. Prezan bann dimoun ti'n fatige, bann peyizan, i dir, be, sel fason, annou get rid avek sa kalite lalwa. Ler zot ti fer revolisyon, ti touy lerwa. La Repiblik ti vini. Be letan Repiblik in vini, an 1790, La Minerve, ti vin isi ek sa liv Kod Nwar. Savedir, Lafrans, sa Kod Nwar ti'n ganny aboli li. Dan tou teritwar Franse ki Franse in al kolonize, sa lalwa ti ganny aplike. Parey ou vwar, isi Sesel, si ou ti tap ou met, zot pou bril ou vivan. Si ou met in donn ou, dan ou dan plantasyon, i dir ou plant tan pye bannann, ou pa'n plante, i pou koup en kote ou zorey. En lot fwa, si ou pa fer, i pou koup en kote ou lebra. Si ou pa fer ankor, voup. Dernyen final, bril ou vivan. Kod Nwar ti donn zot, ti etabli drwa, si zot annan drwa marye oubyen si zot napa drwa marye, ti etabli zot konportman lo teren, lo konmsi sa ki zot sipoze fer, ki zot annan drwa fer, ki zot pa annan drwa fer. E i ti osi met bann pinisyon si zot in fer ensolan avek zot met, ki bann konsekans ki ti annan. Be i pa zis sa, i ti osi donn bann paramet kot i konsern en lesklav ki'n ganny en zanfan. Konpran, si en esklav in ganny en zanfan, sa zanfan i pou swiv manman. Savedir si sa manman ti en lesklav, alors sa piti i vin osi en lesklav. Bann keksoz koumsa, tousala ti ganny etabli dan sa Kod Nwar. Pour nou fors nou travay toulezour. Menm ler nou malad, ou apel nou. Pour nou fors nou bann frer bat nou. Plis nou en bann gran gran kou. Sak fwa nou ti dezobei ou lord, ou fer anmar nou dan lakord. Met nou dan sa gran ker soley, ziska soley kouse nou'n sonmey. Lesklavaz ti aboli an 1834, Direkter Arsiv Nasyonal, Kerys Lucas, i montre dokiman orizinal lo ki fason sa ti pase isi Sesel. Denmark, ki ti sa premye pei ki ti aret lenportasyon lesklavaz, sa ti swivi par Langleter, apre Lanmerik, in 1808. E sa in ale avek Denmark li menm ankor in 1802, ki ti pou aboli slave trade. E la apre nou pou war ki pou annan bann diferan mouvman kont lesklavaz par bann endividi kle. Mon donn de trwa legzanp, nou annan Toussaint Louverture, nou annan William Wilberforce, ki pou debat pour ki lesklav i ganny zot liberasyon. E apre bokou struggle, nou pou war ki pou annan en act ki pou ganny aprouve an 1833. E from there, ki nou pou war ki zot pou come up avek en lot act, en ordinance, nimero 11 in 1834, ki li Langleter pou adopte kot labolisyon lesklav pou ganny fer dan tou bann koloni. Selman isi Sesel, nou pou war sa korespondans, i pou ariv isi Sesel an 1835. Kot zot pou anvoy en korespondans, parey la nou war dan sa dokiman, B10, kot nou war ki zot pou ganny sa korespondans pou enformen ki pou annan en msye ki apel Arthur Wilson, ki pou vin isi Sesel, ki pou anforsi sa lalwa, kot zot pou aboli lesklavaz dan Mahé e lezot zil Sesel itself. E sa nou pou war ki zot pou kontinyelman ranforsi li, ziska ler zot pou entrodwir apprenticeship system, kot la nou pou war bann lesklav, as zot ganny libere, zot pou antre dan sa sistenm apranti itself. E nou pou war ki, as bann lesklav i ganny libere, ti annan konpansasyon ki bann slave owners ti gannyen as well. E sa ti ganny fer par bann diferan kategori as well. Dir sa legzanp, sa, en lesklav in mor, i eksplik ou ki bann diferan formalite ki sa slave owner bezwen pran pour li kapab ganny konpansasyon. En lot kategori, dir sa lesklav i marronage, savedir in sove, e ki bann prosedir prezan li sa slave owner bezwen pran pour li kapab ganny konpansasyon, kantmenm sa lesklav i mete ki'n sove. in konsidere konman en marronage. So, i annan diferan kategori ki zot in mete pour ki bann slave owner i kapab ganny konpansasyon ler zot liber sa bann esklav isi Sesel. Aktyelman, 1826, zot ti pe deza konmans prepare pour sa labolisyon, zot ti pe deza konmans fer bann resansman. Be resansman in ale ziska pli tar, ziska 1835. Mon ava dir ou akoz. Nou bann met, bokou zot, zot ti annan bato. Konnen pour dir Odoul, par egzanp, i ti annan sa landrwa kot zot ti fer bato. Menm avan Odoul ti annan bann konstriksyon bato isi, akoz nou ti annan bokou dibwa, bon dibwa ki fer bato. E bokou bann met lesklav, zot ti annan zot pti bato, zot ti al rod zot lesklav parfwa zot menm. E nou zil nou, i pa ti fasil pour kontrole tou lesklav ki ti antre dan bann bato. En bato i kapab pe antre, par egzanp, mwan mon'n fer bokou resers lo Ti Bwalo, Ti Bwalo ki anler laba, e i annan, mon'n vwar sa gro lasenn ki nou pe asosye li avek en bato ki ti anmenn lesklav. Savedir letan en bato i antre, dizon laba, i anmenn son lesklav, gouvernman pa konnen li. Ou konpran? Zot pa pou konnen. Kan ou pou konnen, ou pou konnen letan zot pe fer resansman lesklav akoz zot ti annan konpansasyon ki ti ganny peye. Sak met ti ganny konpansasyon pour sak lesklav ki zot ti annan. E la letan pour fer resansman, byensir, prezan zot ti bezwen al deklare sa bann lesklav ki zot ti annan. La ki ou war tou sa bann let in vini dan archiv, si ou ale, ou pou war tou sa bann dokimantasyon. Met entel pe demann gouvernman, pe sey deklare pour dir ti annan adisyonnel lesklav, la prezan i pou donn bann zistwar kote in gannyen sa bann lesklav ki, byensir, i pase akoz zot kolon antre zot, ou konpran? E la ki ou pou war lakantite ki ti annan an plis ki sa ki zot ti'n deklare inisyalman. Letan labolisyon in arive kot tou bann lesklav in sove, konmsi zot in sorti dan sa, zot anvi sorti dan sa move tretman, bann met ti ganny en pe problenm pour kapab kontinyen avek sa bann plantasyon ki ti vreman bezwen demann latansyon. Letan ou annan en plantasyon lavanni, i demann ou en kantite travay, en kantite latansyon. E letan napa lesklav pour fer sa, ler ki sa bann kalite plantasyon ti diminyen, e zot ti al lo bann ki pa bezwen bokou latansyon, parey koko, parey kannel, kan kannel i pous partou, ou ale, ou fer, ou pran lekors, ou pran tou sa la. Be kannel li selman i ti konmans pli boner. Ti konmans pli boner akoz bokou sa bann gran gran propriyete kot bann met la, zot ti annan, parey si ou pran Ti Bwalo la, i ti annan li sepa konbyen lizin kannel. Kot zot ti fer pran fey kannel pour fer sa lesans ki zot ti eksporte. Alor sa ti fasil. Me apre zot in kontinyen avek kannel akoz ti, parey mon pe dir ou, ti mwens travay pour bann dimoun e zot ti kapab ganny bann esklav libere apre pour kapab ede pour repran en pti pe zot bann plantasyon. Apre labolisyon lesklavaz an 1835, it's abolition of slavery, not abolition of slave trade. Sa trade ti kontinyen li. Be bann Arab ti kontinyen fer trade, parey ou war, pran dimoun lo lakot Lafrik, anmenn Lamou, Pate, Zanzibar, dan Lenn, Madagaskar. Sa bann lotorite ki ti isi avan, nou ti konmans ek bann korser. Korser ki ti isi, nou apel zot bann legal pirate, zot ti pirat zot. Selman ti apel zot korser akoz ti annan zot lenz, zot ti annan zot badge, zot ti raport avek lerwa. Vi ki ti napa lerwa isi, lerwa ti Lafrans, me selman zot ti raport ek lotorite ki ti isi. Parey Philomène de Malavoy, korser Odoul, Georges de Saint-Georges, Nazon de L'Étang, tou sa la ti bann korser. Prezan, letan zot al open sea, zot atak bato, zot atak bato Arab. Letan zot ouver kargo Arab, en kargo zis dimoun ladan. Prezan ki zot pou fer ek sa bann dimoun, sa bann dimoun, nou pe al liber zot, liber zot, reanmenn zot lo lakot Lafrik, liber zot kot sorti ek zot, i pran zot, i anmenn zot isi. Prezan i anmenn zot isi, si sa bato i HMS Lyra, tou dimoun Lyra. Napa letan pou al gete lekel, non. Tou dimoun Lyra. Si HMS Bristol, tou dimoun Bristol. Si HMS Baker, tou dimoun Baker. Se pourkwa koumsa nou annan bann sinyatir. In vin par koumsa. Apre, non ki'n azoute. Epi non azoute, wi. Letan nou pe get bann liv ki'n ganny ekri, mazorite liv in ganny ekri dan perspektiv bann blan, bann met. OK? Sa, akoz sa letan, byensir, bann lesklav ti napa drwa al lekol, ti napa okenn nanryen, nanryen pour zot. Apre, letan mwan mon'n konmans travay, mon dir, be lekel ki pou ekri, ki pou koz lo kote lesklav, sa ki zot, zot in sibir, sa ki zot, zot in anvi rakonte. Nou bezwen annan serten landrwa ki nou garde, ki nou konn plis lo la, pour nou kapab etabli. Bokou landrwa nou pa konnen. Bokou landrwa, mwan mon'n fer de trwa la, me i annan ankor en kantite pour nou dekouver, pour nou vwar ki mannyer sa landrwa in vini, ki mannyer in devlope, lekel ki'n fer. Menm nou pe get bann gran kaz ki ozordi ankor pe debout, kekfwa zot in fer serten renovasyon, zot in sa, me selman sa travay in ganny fer par lesklav. Nou pe get parey Zil Odoul. Zil Odoul, i pa ti en zil li. Se lesklav ki'n konstri sa zil. Se lasyer lesklav ki'n met ansanm sa zil pour fer li vin sa zil, e sa zil i pe dir ou pour ki i ti ete. E Lenyol i annan en kantite zistwar li osi, akoz an montan laba, ou konn sa landrwa ki apel Dan Gala, akoz Gala ti en tribi ki ti sorti dan rezyon Etyopi, e ti annan sa bato ki ti anmenn sa gran group Gala ki ti liber zot isi, sa se pandan lesklav libere, bann ki ti pe liber bann lesklav isi, e zot ti'n, bon pe zot ti reste laba ki zot in apel sa landrwa Dan Gala. Nou ti anvi fer dimoun konpran pour dir i annan bann landrwa ki nou bezwen asosye li avek sa lepok ki nou'n viv, ki donn nou en pti pe plis konesans nou listwar, kote nou sorti, e ki mannyer nou pou apresye nou lidantite konman Seselwa.